Ka kuhi a zuɣu maa. Magadabsi, man kolila dundɔŋ ŋɔ zaaha biɛɣu ŋɔ ni neei lala. Ka daa deei ninkpari sabila ka n kpa bɛ zuɣu. Ninkpari sabila jaali zini n-tooi saɣiri maa na nti lan yɛrigi maa. N nya a sia. M bɔrimi ni a labisi ma. Magadabsi, ma pɔhim saha m-bala. A mi nya pɔhim ni ʒɛri binyɛra gindi shɛm. Man mi ku tooi n-doli Pɔh chɛla, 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 di chɛ ka n yɛra ka a yee be zuɣusaa, di chɛ ka n sɔŋ lɔŋ tiŋa ka yɛra ka a yee be zuɣusaa sia. Keenan daa tɔhi ti bulɔku kpulli ka ti me yili ŋɔ. I bulɔku kpulli ka yili ŋɔ. N shimi ti kuriga di ka yili ŋɔ. Wula? Aa! N mini m bini ka n ku tooi lahi fabili. N mini m bini ka n ku tooi lahi fabili. Ni wula? Ni ni wula? Nyama n bɛ saa ka n jafiri. N jafiri. Wula? Nyama yɛtɔɣa shɛli bɛ ni n jɛli n jɛli dundɔŋ ŋɔ ni. Yaa dini nyɛ din sani. Bia ŋɔ maa biɛɣu yi neegi wahala shɛli o ni diri dundɔŋ ŋɔ ni pa dini m-bɔŋɔ. Wahala din ka o dira. Biɛɣu yi neei lɔri o zaa wɛn siɣila kulisi niŋ di wɛn tooi ko nyama Biɛɣu yi neei ŋun yɛn koli dundɔŋ ŋɔ ŋun yɛn siɣi kuliga n-niŋ binshɛɣu kam a ni kuli ʒi ŋɔ a tumdi ka a tumda bia ŋɔ kpalim tumdi tuma. To di zuɣu di ti niŋ ka biɛɣu neei ka o bi tooi tum li di saha baŋ ni di wum o mi maa a pahirila suhuri amaa a ni tahiri shɛm ŋɔ a di bi so yi za lɛbayanima ŋɔ bɛ ŋmanila yili ŋɔ ni. N kolila yili ŋɔ zaa ha. N kolimi ka naan siɣi kuliga. Ah, man kuli A nya bia bi fo ni nya a naŋgbani. Ka di ŋuhi wula, buɣ o nima. Nyama, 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 nyama m be saha m be sa fom, fom, ku fom a noli ka n yɛli yɛtɔɣ shɛli din be n suhu ni, n nyo shɛli din muɣi ŋɔ maa Naawuni zuɣu ka n nya vuhim vuhi lu m puli ni. A, n zilisi a mini a sia yaa, a laɣiri a sia. A sia, ka daa man yi dan zuɣu ka yi kpe m-be yili ŋɔ. Ka a zaɣisi doo bɔbu. Din lihiri ma, a nina be ka bɛ gbibila a lɔŋ ni. Nyama m-be saa ka a yɛtɔɣ shɛli a ni ku kana nti garigi yɛri shɛm ŋɔ n-karindi li pari tab ka bɛ kali li mi niŋ a noli ni ka a zaŋ na ni a ti yihi bahi ka n zɔri a mi. Ka n zɔri a mi. Man mini a nyɛla bihi n-yiɣisina ka lan kuli tab maa. Di a na mi luhi ma mi ka n tab. N zɔri a mi m-be saa ka man bi zɔra. Balimo. N zɔra. Wula n mini n yili. N mini n yili. N daa siɣila kuliga ka n yɛli n zɔmina zaa n su. N bɛ saa ka yan yili ŋɔ maa ti daa tɔhimi n mɛli ka n siɣi kuliga ka bi mɛli. A wumya? Di zuɣu a sula yaɣili ka n su yaɣili. Di zuɣu n yi yina ni n ti yɛli n yɛltɔɣa ni chɛli ma ka n yɛli bahi maŋ n yɛli vuhi n lu m puli ni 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 wula. N mini m bini ka n ku tooi lan fabili. Ihi, n yi fabili ka a bɔri ya ka a ku tooi deei li, ka a yi. Ihi, ka a yi. Man yɛri n yaɣiya, ka a yi. Ihi, din ku nyɛ shɛm m-bala. N waya, zaa nya, zaa nyaya. Bali o kpanjɔɣu be o ŋun su ŋuni n-su o ŋuni su ya. A bini maa nyaŋya pam Naawuni zuɣu. Din nyaŋya Kɔya asiya n chɛ a mini Naawuni. Naawuni ni bɔhiri ti ma, A nya n yi yi wuntaŋ ni, iin, man dee yi yi yuŋ, a sapila ni yi yuŋ, a san doli n nyaaŋa na wuni. Wai! Ni di m bindirigu ka a gba diri li? Iin, Jaɣimɛr paɣinli, man bindirigu ka a gba diri li? A mini a zali ŋɔ zaa nyin bi nya nachimbili polli chaŋ ti kuli ninkurigu ŋɔ ŋun ku gbabili n-gbabili n-gbabili m-bahi yoli ŋɔ n-ku dari n-dari ka gbana ŋɔ maa. Nyin bi bɔri a kɔŋko dini? Jaɣimɛlo, a lala ka a lee tir o? A lala ka o tir a? Pɔi n-be saaka ka yɛn ni a ka laɣiri? Ka yi yɛn ni ʒɛri laɣiri ka a zaŋ la kpala bee suhili kɔbishii ni pihinu ti ma? Ni so paai ti tuwa ni a nyɛ kpaɣisi Naawuni zuɣu a paɣa n-tuui o, tɔ di yɛtɔɣa ka bia ŋɔ vɔri ma chani. Kɔi! Tɔ di zuɣu di ka Kuuwa! Kuui! Famɔlinima famiya ma bahi! Kɔi! Bɛ liri ma wuntaŋ ni. Ni niŋ! Ni niŋ! Yɛtɔɣa ŋɔ maa din kul nɛmi doya. ka zahim ni lan A nyɛ paɣa yi ti ku jɛm ŋɔ maa, o kari ka ni o bahi o, a ni Wai m-be saaka, m-be saaka, m ma yaa n-kali ŋɔ maa, niŋgbuna n-yɔhindi o maa oo. Wai Asiya, sia. chama, cham ka kuna. Wai Asiya. Binshɛɣu, Shɛba ni nɛbu chaŋ viɛla ka kana ti paai ma, m mini a bala yili ŋɔ. A bɛ tim ka n kpe kom. A bɛ tim ka n kpe kom. Shɛba chaŋ ka kana ti paai ma. A ni chaŋ ka kana ti paai ma. Zuŋɔ mi pa nyin naɣila mani maa. Di pa nyin naɣila mani, di pa nyin naɣila mani. Chɛma a ni chaŋ ka kana ti paai ma. Ka daa leei ko koko ti a ma ka o nyu. A manima, a ba mini a ma yaa nya koko ti ba ka bɛ bahi bɛ puli. Ka a ŋɔ a ma, a ba mini a ma puli yaa kpa tibi. Kum kukura. Asiya kala nyɛvuli ni ka n chaŋ ti daa tima maa na. Asiya, Naawuni niŋ alibarika niŋ a ni. A nyɛ a ni kuli yɛli shɛm ŋɔ, hali a yi lahi bi nya tilana nti tibiri a maŋa, Naawuni ni tib o ti a. Chaŋ ka labina, Naawuni niŋ alibarika niŋ. Amin. N be n zani, n yɛn gbaami da tima maa ka. Wa a bi nyɛ ti yo ka a ku kana ti tuhi nabi tanko soli ka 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 gariti jɛlima ka a ni gariti shɛm maa eh laagi nim ka bi zoori maa a nyɛ yi ʒi laɣangu ni ka ŋun gari zaa ti kpɛna ka zaa yiɣisi zani ka o ʒini pɔi ka yi naan ʒini maa di mali daliri a bi yiɣisi ka o ʒini o ʒini a zuɣu ka a kula chaŋ tooni bee a doli soli kanna n ti tuhi waɣarili soli ka n tuhi nabi tanko soli shɛm ŋɔ di tum ni a mali damdi soli maa kpaŋa ka o gari polo n gari gba ka a puhi ka o saɣi ka gari laa maa dini n zoori niriba maa a bi nyɛ yiŋɔ zaa sokam ni chɛni tooni ka a labiri nyaanga ka a di bi piɛla hali nyaan shɛɣu gba ŋun bɔŋɔ ni tooi wahi gari la a ban ban beni maa n-wuhiri ba maa zaaha naa zuɣu ŋun bɔŋɔ be bɛ tooni. Ti ba ku wahi ma hali ka ti ku mi o. Aba, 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 aba. Nyuma ka a ni tooi ku o ka a gbuna ku damda. N chɛfiri. Wuma, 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 n zoya ni laɣiri bijiira. Ka yɛn yɛlli. Ya ko bija. A mi ŋuna ku bɔni ti yɛlli hali. Ya mili bi ŋuni. Bijiira. Bi ŋuni ya bija. Aba mi ŋuna. Aba zaŋ laɣiri bijiira. Ka zaŋ sɔŋ a. Eh, ka yɔŋ na kɔŋ li yɛba ma yi. Aba mi ŋuna. Maimuna. Kai. Nabi Tanko. Masaka. A nyɛ yi shijɛn taka shɛŋa maa. I mali ni maa. Tum niŋ kɔŋko. Nabi Tanko ŋun yaɣi tubu. N ku tuwa. To chɛla. To sɔŋɔ ti ma. To chɛla a puli be ka luŋ ka bi zaŋ ya. N zo n bala. To to a mini zaa shɛje ni nya nya. Yimonu tum ma. Mani nyɛ shɛje. N ban daa nyɛ shɛje. N bi mi ni shɛm ka dɔɣi ma laa shɛje bili maa. Ŋun bɔ waɣarili duɣu maa. Waɣarili ya di saɣaya shɛje di saɣaya. Simpa bɔ ka yi wuhiri niriba. Ŋuni? Yinima. Mɛmuna ka baa kɔŋko ŋuni la ʒiu simpa wɔb yi. A zaɣi yɛla chɛmi ka chɛma mam mini ya bela ya ŋɔ mam mini ya ti zaa bela ya ŋɔ. Ee mana. Ka mi tab gbuna. Ninvuɣu yoya nya n ya. Ya ninvuɣu yoya nya ya ʒiri ka yi ŋmara. Mɛmuna. Wula. Wula ninvuɣu yoya nya bɔhisi niŋda. Mi yi ŋma tila bihi maa ka yi ni wuhiri ba. Ee mɛmuna ti na bi ŋmara. Yi ku tooi ŋmiri maa. Tɔri saha ʒiri ka ʒiri ka a ŋma pa tima bee ti ti halli shiri bala. I halli n bala ka i lahi nyɛ Din waa taɣi ti polo noli. Ai zom ka. Daa ti na. Ya ya ba. An ŋmiri bɔ. Mara. Mara. Ya la ilaha illallah. Ya la. Ya. Zo ba jalla ba. Ya ya ba. Ya ya bo. A taɣi. Ma kan gba. Wayai! Ambala! Ambala! Ka bɛ niŋdi du shɛb laa maa m-bala. Ya polo ka o be? Eh? Mba, o kani, o ban ʒiya. kani, o ban ʒiya. Eh, nyama, eh, tiŋ naa, a ni yɛya, eh, ni kpɛna ŋɔ maa ka alaafee kpɛbu ka n kpɛna maa. Kpaŋmaŋ maa, eh, ka a yɛli tanko ni o paami o nini ka chɛ n dapali ŋɔ. Eh, ka o so ka n dɔɣi o. Naawuni so ka o yi niŋdi maa ka n ti kari gbaag o, yi kari gbaai tanko ni yɛn niŋ o binshɛɣu maa ka o yi kuna a maŋmaŋa di ku niŋ a nyaɣisim. Bɔbu niŋ bɔbu bi niŋ la wula? Bɔhimi dee bia ŋɔ bi niŋ o binshɛɣu. Ti naan di chanila Mosi pɔhibu ka bɛ nya ma o mini o zo maa m ba Saaka maa ka ŋmirim gbuna ka ŋmirim biɛha. Wai! Tiŋna, yɛltɔɣa chɔɣu ma bala. Ka nachimba yi nya a bia gbuna mini o biha ŋmari, ba zuɣu suŋ ka nyin lee niŋ o? Laabio. Dama mi yaa ka nyɛ yɛltɔɣa. Di viɛla, di pa taali. A ni yɛli shɛm ŋɔ maa yaa, mama miya ka di yuui. A ni kuli yɛli shɛm ŋɔ maa, ka di bi lahi niŋ ma lahaʒibisi, tanko ni niŋ din garili. O yɛn siɣi nyin gba. O yɛn o na bi tum ni n tuma zaɣ yinga. Ka daa kama la vuri bɔbu ni, a mi laa maa, maa di bi lan tu ni a kana. O di bi lan tu ni n kana bɛ o? To tiŋ naa yɛn yɛl a mi yaa, ku yuli m ma. Di yuli ni zaya shɛm ŋɔ maa ka dee ka ti tɛhiri ni dee a ni tooi niŋ ma la binshɛɣu. Naawuni so ka bɛ ku chɛ m mina. Woi, tya. Waya, maa mi ti ni daa pun va ma n-daa pun luhi a. Man mini a zaa ni daa bɔri nam maa, man maa n-daa yɛli ka chɛ a. Di zuɣu man di je yɛtɔɣa. A je yɛtɔɣa, a je yɛtɔɣa, a ni yɛn yɛli shɛm m-bala. Nyama, Naawuni zuɣu ka lahi ka a yɛn yɛli ma. A ku tooi yɛli ma ni a je yɛtɔɣa ka a bia daa tum ma Sheeje n-ta ka ŋ-ŋɔ ka n kana ni n-ti yɛri ka a yɛri ma ni a je yɛtɔɣa. Ee o tooi pa je sheeje. E tooi pa sheeje o ba n-nyɛ sheeje. Ka dɔɣi sheeje. Ee ti liri a mi ti bi lan zɔri shɛli ti liri a mi ti liri a mi. Ehe a yɛn niŋ shɛli maa a bɔri ka a niŋ ka a niŋ ka ti nya. Wai! Ya obia obia. Nira. Wai a bi yaɣi fiɛbu. A bi yaɣi fiɛbu. Eh chɛm ka n paago. Chankana chankana. N kana kana. Tiŋ naa ku yiɣisi. Ah! N tumba biɛri ŋɔ ka. Na ami tar o ka alaafee. Ma pa nyɛ ba da ya n ka alaafee la. Niŋ suɣuro. N bi tu ami. Ni tanko ni tanko n nyɛ o dapali ŋɔ maa ni ŋmiri o gbuna ka ŋmiri o bihi. La ilaha illallah. N ŋmiri a boo. N gbuna ni n biɛha. Ka nyin kuli ʒiya ka o ŋmiri ti a. N biɛhi n guumi ka bɛ bibigi ma sɔŋ o mini jɛrigi jɛrigi maa. Ka a di bi kuhira. Ai din di paai shɛm maa n naan ku tooi lan kuhi. To a ni naan ku lan tooi kuhi ŋɔ maa, a ni di kuna a di chɛrila a ba yɛlibu, di saha di wuhi ni ŋmiribu maa n-niŋ a nyaɣisim. Ka la, N niŋ o nyaɣisim la wula? Nyin gba lan yɛli a wala? N ŋɔ yaa m-ba. N kana ti yi taala ti bi miya nam ŋɔ gbunni. Bɔɣa mala di pa a ba ni daa kpi ka chɛ niɣi ka a di fali zuɣu. A ba. A ba yi daa bo n-zali maa gba di yɛn mali li. To a gba ta ka a nyami ka a bo n-zali tan ko o ti yiɣisina n yɛri a ni yɛri shɛm ŋɔ maa. Ka bi bo mi zuɣu. Bɔɣa bo n-zali o. Tanko nabia tanko nabia tanko zali ti zaa zaŋ a ba ka yi kuli. Naawuni so ka yi bi yɛri yi bia maa ka n ti kari gbaagi o dahin shɛli yi ti kari gbaagi o ni yɛn niŋ o bɛ yɛn kabili o gbali ka o zaŋli kula ka n nyɛ ŋun yɛn bɔhi ya ŋɔ. Nyin pahi suɣuro ka chɛ a kari gbaagi o a ni ti o daŋa niŋ suɣuro. To a ni yɛli maa zuɣu ka chɛ yi di kari gbaagi o yi kari gbaai tanko. Zaŋ a ba. Dagbaŋ yi ŋun lee yili o ya ni yaala ŋun ti ka o malila suɣuro. Yaala ŋun ti ka o zɔrila Naawuni di zuɣu nyin kul pahim suɣuro. Zaŋ tim n-ŋubi tiŋ maa. Ba ti kuli ma. Ai m ba a ka nini polo nyɛ a yiŋa. Ŋmaligi mi ŋɔ polo. Naawuni pahim a kpamli. Naawuni deei n suhigu. O yɛlimaŋli a dɔɣi bia yoli a nya yɛlli. Yɛtɔɣa bɔya bala ni. A nya tiŋ ka o yɛli maa ni chaŋ ti paai nintarinsi ŋɔ. Naawuni zabiri bɛ zuɣu pam. A ku nya ŋuni nyɛ niŋkurugu ka n Duuma la naan tooi dahim o dahindi shɛli din kul nyɛ dahima shɛli o ni ku tooi tam o biɛhigu ni. Dama ti mi n-yɛba ŋɔ ka o pa nintarinsi ni na. Zuŋɔ dama o ni chɛ di pa bia n-di beni vɔr o, o naan tooi kana yili ŋɔ. N-ti a ʒi pumpɔŋɔ bihi maa yoli. Bihi maa ba ni bo taŋkɔ n-va. Kara o bi bomi ni o ŋmiri la o biɛha. Ka di taali, Ni ni o gbuna. ka di taali. Yi je O paɣa yaansi, n-nyɛ o. yi je Di saha yaansi. marima m-bala bɛ o. Yaansi ka ban yɛn ti ti. Marima, a di a sakoro ka ŋub a zimbila. Ka Ni a kuli taali. kpuɣi a paɣisariba nyin su o biɛha mini o gbuna. Amaa o bi kpuɣi o ŋmami chirigi o sochira zuɣu. Na, na, Bɔ ka ti niŋ a? O ni nyɛ na, na bia maa, di zuɣu kam ŋun bɔri o n-tooi bɔri. Wa. Ka taali. Chɛmi. Yi ni kana maa, yi di ʒirila kuriga mali na nti chɛ o. Nti chɛ ŋɔ? Ninkurigu ŋɔ maa, n ku ŋme saɣim ka di Bo liri tim maa? Mani yɛn ŋme ʒiɛrigi ni beni. Saɣim ŋun kuli ʒe kpe ŋɔ maa ka ti ku ŋme o ka di bu. Yi ti yɛn yɛtɔɣ shɛli, di zuɣu ka ti kana maa, ti ni fiɛbi ya. Ka di nyɛ bɔ zuɣu? Ti ŋuna yi di chɛrimi ka mini ya va, amaa yi liri ti na mɔɣili ni ni yi ti bu ti ma, ma di bi chaŋ. Gadabsi, a nyɛ ti ni ʒini ŋɔ maa yaa ka yɛli a yi ni ata zuɣu ka ti ʒini ŋɔ maa n bɔhi ma ni wula n tiɛha a yi ku kpaai a zuɣu tiri n yuli m mina ni pili shɛm hali ni ti ʒiya zuŋɔ dabisili ŋɔ ti paɣa Naawuni n paɣ o tumo to amaa yɛtɔɣa shɛli ka a gbubi dundɔŋ ŋɔ ni ka di mali ma muɣisigu n tɛhiri ma ka di nyɛ gɔgaliga m mali ma n tɛha dundɔŋ ŋɔ ni a yi taai yɛtɔɣili ka n yɛla yaa chɛla ayi di bi ŋmani ma ni suwa ka a be Dagbaŋ kpaŋ maa mi bi zani nimaa ka ŋahiri ŋahi shɛli ni sumaŋ nyaɣisa ka fiɛɣifiɛɣi ka narili. Di zuɣu ti ni ʒini ŋɔ maa m bɔri ni n yɛla ka a kabigu vɔɣu pa ma ŋun ʒiya ŋɔ zuɣu ni. Pirinla wula a yi dali nyɛ ma ka ti be dundɔŋ ŋɔ ni, yɛtɔɣili mi ku tooi kana ka a taali ka n bɔla n yɛla li n daam yɛla yaɣa ayi ata n-ti a ka a garigi ma. Di mali ma muɣisigu pam ka mali ma gɔgaliga domi a yi shiri kuli mali paɣa m-mali o ŋmɛri nyɔɣu ka o taai yɛtɔɣili ka a ku tooi che ka o che yɛtɔɣa maa bee ka a ku tooi yɛl o ni o fom ka o fo. Di saha di ŋmanila a dihiri ma la vi dundɔŋ ŋɔ puuni. Ninvuɣ shɛb mi a ni yuuni ka dihiri ma la vi shɛli wuhiri ba ŋɔ maa yaa, sali bi bɔhi wuni ka yɛli zaa. A mi a mi biɛɣuni bɛ ni sa ti yɛn be shɛm. Di tu ni a yɛn yɛli yɛtɔɣili ka bɔhi wuni ka naan yɛli zaa. Vuli n-nyɛ a mi a mi biɛɣuni bɛ ni sa yɛn be shɛm. N ni yɛli sɔŋ ma, m bi baŋ a ni bɔri shɛm. Yɛri ka lahiʒibu ka a ni yuuni ba shɛm zuŋɔ ŋɔ maa biɛɣuni ka di sa ti nyɛla bani yɛn yihim mi na ka ti ʒi. Zaya ka o ni zaya shɛm ŋɔ maa ka doo ŋɔ ku tooi ku nya o saaga o. Ii, Pɔzuɣu bɛ niŋ o mi bɛ yɛlila noli ti o. Hai, dadabsi a yɛla tɛhiri ma ka bi tɛhiri Naawuni. Bɛ yɛla tɛhiri ma gari lala. Bɛ yɛla, man yɛla yi tɛhiri, bɛ yɛla tɛhiri ma gari lala. Ah, man ŋɔ yaa, man ni yɛn, man ni ku zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a, yaa n-nyɛ ti ni sɔŋdi ba zuŋɔ ŋɔ, Naawuni be sɔŋ, bɛ gba sa n-sɔŋ. Ʒiri ka a ŋma, din ŋuna m bi saɣi ti li, m bi saɣi ti li. Ka man lee lan bɔri ni a baŋ, o ni viɛli ʒiya viɛli ʒiya ŋɔ maa, ya Naawuni yi bi ti a daliri. Sali ku tooi taali ka a yaa ka Naawuni daa zaŋ a ti ma maa pa mi yaa ka Naawuni daa zaŋ ma n-daa ma. Di zuɣu man ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, man mi mi ni ti ni sɔŋdi ba zuŋɔ Naawuni be so m-bi san sɔŋ ti. Man ni mi shɛm m-bala. Bɛ ni sɔŋ m mi na. To ŋumiya. Di zuɣu a ka nyama a ku ka taali shɛli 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 gbuna ŋɔ n-kpɛhiri a yi n-yɛri ŋɔ nyini ŋɔ Naawuni ni bɔhi a mini bia maa tima n-chɛ mi Naawuni shee je nima Naawuni ni vii yi gbuni hmm waɣ biɛri maa yaɣiya nyama ban mali ya haayira a yi ti kuli nya ka paɣa chani ni o bia gbuna yaɣima ta n-yɛn zaŋ o na ni o ti haai a yiŋa. Nyin ŋun yuuni ma ka n yɛri ŋɔ maa, nyin miri ka a tiba lala yili maa. A yi tiba duu ka bɛ kpe, biɛɣuni o sani deegi a yidan leegi o dini. Man yini mi ka ʒi kpe. Yasaka. A zuɣu kum ya wum ma. Ai. Mi jini ku yiŋa ku ku yiŋa n-baai yi tim ma. Kamar saya. Ee. A a ku che ka ti kpe. kpambaliba maa so yiŋa nti yi o yɛli tiŋ naa ya ni o kuli m-be nimdi ni ka o yi chaŋ ka ti gbaai nuu. Iin, hal mani lihi gba di ŋmanila kaman anabitali ŋɔ maa di ku ka buchi. Don wula ka a nyɛ nabia ka lan na garinya ka ka naa lan be ka ka tarim nyɛ a la? Dan nyɛla paai tiŋa nabi tanku saŋ ka yi kana maa. Na yɔŋ bɛbiri. Nura alaafee. Alaafee ka ti kana. Tiri kam na ni ti ti paai ka yi wuhi ti simpa maa wabu. Simpa maa wabu di zuɣu ka ti ku kana maa. Yɛmɔlala, yɛmɔlala, yɛmɔlala. Umari, to n pɔŋ mi ka n gari tabi. Yɛma, tuuli dini ŋɔ yiɣisi zani ka ba sa ka zahim zahima ka ti. A a a a so bi. Eh? Eh, a nyɛ ŋɔ. Ka ka simpa ka a n wa ka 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 sɔri kpɛto. N nyɛla Rafia fo shɛɣu o ni wa di taatili maa kpɛtonim maa ka o sɔri ka diri maa yɔɣu. Leŋ ka ba nya waafiya ka mɔsili ni waafiya ka a ku mali binyɛra ŋɔ ka bɛ yɛn kali ya ŋɔ paɣasara ka a yuli kani. M wa yaa pa gungɔŋ maa ʒibu kpali n-nyɛ o daa maa ka daa nyɛ ŋun ni tooi chaŋ kuligu ti kpuɣi gungɔŋ ʒi o toli ŋun nyɛ paɣasara pa laa pa yɛn pɔŋ a ni tooi gɔrisi m-pa shɛm dini n-nyɛ li. Ɛhɛn, n nya. Ai, kana bi maa sɔri kushi maa ka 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 lee suma bee dee? Eh? Ma bi mi kushi shɛli. A ŋma nabi tan kushira a baŋ. Yɛ yɛ maŋli. To to tɔgɔ ŋmaa nyɛ dɔn ma bi mi di kushin nim maa n bɛ shɛli ŋun mini di n gon chaŋ di sɔŋ ni. Kushi maa bala. Eh? Kushi maa bala. Eh, eh, Ai, kushin bala. Chikanya, chikanya, chikanya. Dama ka na. A mi yɛri shɛli bini booni tupaya la. Eh? Eh? To a ni bɔri kpalim bɛ kɔbisi nu. Eh, kɔbisi yopɔin ni pihini m-pa nyɛla maa. N dali a wumda bɛ o. Eh? Zaŋ na ka n wahi. Ka ka soli a kɔŋ kalimi m-pa a shee ni a wumda bɛ o. Ka di guuni a yi naɣ gabigu maa. Eh, ka ka di kuli pa a shee ni ŋ-ŋɔ. A gbaɣiri a maŋa a nya ka di chaɣisi. A wumda bɛ o. Ehe, ka ka naan che jinjama sobu, ka a chɛli bɛ ti yɛli kpe to bɛ shɛŋa yi sɔrila chɛ yɛli a bɛ bo ehe nyɔɣu ŋɔ maa ni gba zaa nyɔɣu gba wɔrila simpa a wa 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 n ti gbani eh a nyari ma eh ka ka nyɔɣu maa ka a a gba ehe a ʒini baɣa o amaa a mi yihi kuli zani yim pa nyini maa m beni o ka a yɛli ka a gba chaŋ. O yi puli ka loli. A bi yɛli ti ya maa ti ku tooi gɔhi li viɛnyɛla domi ŋun yi puli din bɛ di ko ka ŋun dɔɣi din bɛ di ko. A yɛli bɔ ka a so? Eh? Pishina. Pishina ni dini maa. Chɛli sɔŋ. Yɛhimla. A mi chaŋ kuma ziri naba a ʒin chaŋ ka a gbubi ʒi ŋɔ ni ŋɔ zaŋ mun na ku nya nya biɛhigu maa a gbuna maa jɛbila taba bɔɣili ka di nya ka bɔɣu bi nya Eh? Ka bɔɣu saɣisili n-nyɛ li yɔɣu. Di galisi bee? A gbuna maa yaa di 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 wuhi lala ŋuna. Nyɛ ŋuna a ko n-nyɛla di jingɔŋ a bi m bɔhim li piribu. Eh? A ŋɔ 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 wa. Don ni yɛri maa simpa ku tooi zali. Ka gomna bi tardi jingɔŋ a gba o ŋma ʒili di zuɣu a bɔhili ŋɔ ka ka piritili ka ka di tahira a gba di saha n-nyɛ nachimba ban ʒiya maa bɛ bɛn dɔhirimi a gba ka a labiri gbuni maa ka gbuni maa bɔɣili maa di dumi viɛnyɛla pam a gba a mi o biɛhigu gba zaa. Zaŋ zaŋ wuhi na bi tam ka di amaa gba dam bini maa yɛri maa tupaya nim maa o mi ŋun niŋ ma shɛm ma chiyama dali o ti yɛn ʒiya gungɔna ka o tam biɛri doya ŋun niŋ ma shɛm ma chiyama dali o ti yɛn ŋun niŋ ma shɛm ma chiyama dali o ti yɛn ʒirila gungɔna chana ka o tam biɛri Super. Ŋun niŋ ma shɛm ma chiyama dali o ti yɛn ʒirila gungɔna chana ka o tam biɛri ni dama daba daba cɛ ka kɛ wa tom tiŋgbani Chiyama dali o ti yɛn ʒirila gungɔna chana ka o tabi ŋmɛra ka ka damdi nyɔɣu maa ni ka damdi nyɔɣu o ti yɛn ʒirila gungɔna chana ka o tabi ka la biɛla ka la biɛla ala ŋun niŋ ma shɛm ŋɔ chiyama dali o ti yɛn ʒirila gungɔna chana ka o tabi ŋmɛra Disco! Show, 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 disco! Ŋun niŋ ma shɛm ŋɔ, chiyama dali, o ti yɛn ʒirila gungɔna chana ka o tabi ŋmɛra. Na yuŋ ya kana ka ti wuhiri ya Nya yuŋ yɛn paami ya tina ya boori maa ni ya eh eh chɛbiya chɛbiya yi baŋ la Ka ni gbuna dambu dam dam chaŋ ka ni dam maa Masaka an yɔli ma an yɔli ma aba Masaka Masaka an yɔli ma la Masaka ku chɛ tin bɔhimbu ai man yɛ ti zaa ku yɛ ni ŋɔ yɛ Masaka tin lɛbi din pura ka di bɔŋɔ ka lɛbi ti lee lɛbi di kuri wɛya ni zo ŋmani la zo ni ku bɛ shɛba ni mala ni o nya Masaka ya ba pi la ti daŋ pirili kum mun gasa ka ka pi la la bi min ka di bɔra ni saha ba mi La. nyɛla ko pi shɛli Masaka zaŋ suɣuri la ka zaŋ zaɣ karili ba la ka ka Jɔ. la Ti ti ku ti ti Mba. Ʒib shɛli n-niŋdi ma. M mi ni ku zaŋ n suhu yuli m bi baŋdi di soli. N tɛha a ni ku dɔɣi ma ka n nyɛ bia n-yiɣisirina hali nti paai ni paai shɛli maa. N ʒi n-ku chana ka doo taɣi ma zali n-yɛli ma ni o bɔri ma. Ka yɛli ni o bɔri a ŋun miri ka a ti so. Miri ka a ti yi o nyaaŋa. Chɛ ka a min o zali tab hal ni biɛɣuni chiyaama ka a sa ti nya ma. Hal di yi ʒimi ni a nyɛvili yɛn yimi, ka ŋun tuui yɛli ni o bɔri a maa ka a kul o yiŋa, n chɛ ka a nyɛvili yi. N ŋɔ yaa di ka yɛtɔɣ shɛli yi yɛn yiɣisi ma n-kuli sokam kulimi o yiŋa. Di ka yɛtɔɣ shɛli yi ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa m bɛn wum li. Ya palisi naa, a mini bo tiŋ naa, nam maa ti ni bɔri li, laɣ shɛli yi gba yi ni deegi n sani, naa n-kɔŋko n-naɣ mi li. A ye ka wula mini kpana lan be a? Eh, wula mini kpana lan be a? Keeku beni ka bɛ kul liri ma na n yili ŋɔ. Tuuri n-kani ka n zo maa bi tuma. Ka yi zaa beni beni yɛtɔɣ binshɛɣu yi bi niŋ. Ya binshɛɣu yi bi niŋ, a lihirina din ka a yɛn yɛli. Na ŋun naa dahili barika shee suɣili. Din ka a yɛn yɛli. Shee suɣili. Ɛɛn suɣili maa ka n yɛli yaa yɛ sokam kulimi o yiŋa. Ɛhɛn ɛɛ n kala liɣiri yɛn kami ka di mi paai ma ka bɛ zaŋ ti yi zaaha yi gbuna vi maa yi zaaha yi daa bi be n polo amaa naa ni bi bɔhiri biɛri zuɣu shee binshɛɣu din niŋ ma ŋɔ maa ka n baŋ ni n yɛn doli ya yi ni tooi ku ma. M bi bɔri yɛltɔɣa shɛli ya yi kuli ma. Ya ŋɔ yaa di saɣiya. O daa kana maa kpaari o daa yɛn ŋme o la tapaɣa ka o nyɛ nintarim maa. Kuliya, kuliya, di ka yɛltɔɣa shɛli kuliya. Sokam kuli ba. Kpaan so ŋun kuhiri ŋɔ o sonya kuliya dama a kɔrigu o bim ni niŋ ka a di simiya chɛŋɔ. Chamiya! So n-lan zaŋ kpalaŋ kuŋ kpɛna yili ŋɔ. Ka di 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 hee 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 niŋ na ka yi yi di yi doli tabi kpɛrina ni bɛ so n-lan zaŋ kpalaŋ kuŋ kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni ka nyɛ ŋun yuui o. Week ŋɔ amiliya nim maa yaa beni ti yaa mali bin kara niŋbu pam especially yaayi nim maa ah bo. Ai walla ma ti n Online ka bɛ kɔhiri li 6 million. A na ku niŋ li, a duma n-nyɛ li ka bɛ ni su niŋ di puuni. A ni dali ka a zaŋ li sɔŋ ka niŋ laafia ka yɛl a yɛlimuɣisira kam ni niŋ di puuni. Tɔ bɛ ni bi niŋ amiliya maa bɛ ni da loori tiri. Ka maasim niŋ ka a da kɔri. Oi, dariya nabi tanko. Oi, amina yi kpɛrila n masaka. Ate. Na, oi. Da yin polo be wɛ. Ka lafiya ki ti ŋmɛ kpɛma na la. N ku chaŋ a na yili ka di yi. Ka maa tiŋ di nabi tanko. O yɛn niŋ belo ka ti kana. Bo. Ama na lafiya. Eh. O yɛn na wa ko na yili. Eh, ndi ka ti ya. No yɛn mali o tii wuni. Ni ka di bɔri ni o lee ʒii. Oi. Loori o gbara noli ʒii. Eh, ŋun loya ŋɔ maa. Na ni yɛ yɛltɔɣa yaa n ka yɛligu dinni ka chɛ n gba ni di zaŋ o zali ŋɔ maa dirigu tim ka n di yɛn zaŋ o suhi. N baya paasi na dirigu tim ni di ni di tiŋ naa ni buɣisi shɛm maa. Di saha n yɛli maa man wumya. A ni yɛli shɛm maa man jɛm ni niri chaŋ ti yɛlo ka di ŋmanila di a di yɛn naa ku ti ka ti yɛla pɔi ka a naa ti. Man ŋuni n ku tooi koi. N baya paasi na nimbi larigu ti ti gba ka di yɛn ti chɛ. A ni ti larigu shɛm maa ti yɛli tiŋ naa ti ni di kari gbaagu ma di saha ti gba bi kɔŋ yɛm maa. To duŋ a ʒiya ka larigi o na. Maya pa sa a a a a paɣa mɔɣili o. Eh? Maya pa sa a yɛn kɔri zaŋ noo maa diri maa a suhu piɛli o. A lan bɔri ma shɛm ŋɔ ma ka di nya m-bala m paɣa m-bala ni ka m paɣa m-bala din ka a yɛn niŋ dini. Maya pa sa ka a bɛn bo paɣa pahi o zuɣu. A malila paɣa maa tima. Eh, yɔɣu maa bi ti zuri nyaanga na dee o nyaŋa bi zuɣu ka a kɔŋ paɣa bom pahi o zuɣu. Ka ŋun mali paɣa yino paɣa nyaŋ ka di nyaŋ n baya. Maya pa sa paɣa a ka kpam ni yɛli ti ti. Bɔ a yee niŋli. Eh? Ye bɔ a yee niŋli. Ni baɣa ti ni. Din niŋ kikaa saha maa ti ti ni yɛn ʒe. Ayi ka kpa ʒɛrim kpa kahili. Ye bɔ a yee niŋ kpa kahili man yɛlim. Di saɣaya, di saɣaya, di saɣaya. Ka ka majisi. Yɛn dabila mɔɣu. Eh, ka ti bɛn dab mɔɣu. Eh, eh, n ba ya pasa ti ni yɛn bo paɣa pahi a zuɣu. Ka di nyɛ ya ya. Ka n ba ya pasa na ʒiya n-ti zaŋ kpambali na ka ka n mali paɣa yino maa saha di gala m bala. Ka kpambali na bi yɔrila di zuɣu. Ai, a a yɛ sa a ŋmaa paɣa yuli la nya. Nyama, paɣaba la ka a mali. O ka paɣa n ba ya pasa n ba ya pasa n yɛlɛ n baaba n yɛlɛ n baaba n yɛlɛ n baaba a labɛ ma ka mali paɣa yino maa. Kii niŋ ni tɛhiri tɛha shɛli maa tɛha jɛla bala kuli n yɛya. Ka n ba ya pasa na ti zaŋ kpambali na ka ka n mali paɣa yinga. No no di nyɛla di nyɛla di nyɛla jɛma yi no jɛma yi no. Ka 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 tuŋ ŋun ka tuŋ ŋun. Eh? Wula ka a yɛli maa? Nyini. Che. Ai deebi bee n-chaŋ. Deebi noo maa bee di saɣiya. N nyɛ ŋɔ jinjama pum ka tiŋ naa ŋun daa yɛn bɔri noo ka bi tim na ti boli ma ka m maŋmaŋ zaŋ noo maa chaŋ ka timla yi ni. Naawuni zuɣu o bihi ŋɔ maa bɛn chili niriba ya ŋɔ. Nabi. Yɔɣu yaa n kpahandi ba bia wuhi ba suhigu ka suhigu maa bɔri nuu ka di nyɛ di yɛn malila bari maa bi darila noli la Yi ti yɛn mali kamani dee ni o tim ka o yɛn niŋ ka di yɛn ni bo nuu ni ka o bo nuu karili. Ka o bo nuu karili. A yi ni fɔn beni ka a wuhiri Naawuni maa bee? Naawuni ŋun bɔri nɔbila bee? Eh? Naawuni zuɣu. Lala maa marisa a ba Naawuni gba yɛn ti o gba yɛn ti a la bia. Di pa shina. Di pa shina. Di pa shina o bɔri ŋana dibu. Ya pa sina paɣaba ŋun kpi n-kpi pam. Ya pa sina paɣaba o kpi n-kpi pam. A maŋa di saawunjia ka o daa yɛn booni o. Taba ha. Saawunjia paɣa yaa o diri pam n ka piɛli maa. To Zɛgbɛri polo ŋɔ maa mi chaŋ Zɛgbɛri ŋɔ. Oi. Zɛgbɛri bi bɔra yindo. M ba dati m ba dati ʒima chaŋ. Amaa nyɛ tɔɣu. Tɔɣu bihi saɣa ŋɔ ka ban ku ba. To amaa chaŋli bɔŋɔ. Yawanda bi fa bɔŋɔ. A ti ni maa bipuɣimbila a ni kɔhi a ba binyɛra n-ti o. Bɛ niŋ ya bɛ tama saŋa ni. Saŋa ni. Tama ha. Tama ha ni saŋa ni. Naa bo paɣa nima ni o mali ninkara. Nimbihi kara kara. Eh. Ni wa zuɣu. Ya ka bɛ tama na ku chaŋ tama saŋa ni ti bo paɣa. O mali ninkara. A da wanda fɔŋ min chaŋ ŋɔ Eunice ka bɛ paɣa ba. A je Eunice ni o fuuni ka o kuhiri ʒiba. To a baa buu bihi ban ʒi binshɛɣu di ku bala shopping. Naya bihi mi sɛni maa chaji ka n kuna. Kan ka ka sɛni ko bi kana. An naaba naan kara polo ŋɔ. A mini kpari bimbila polo. A mini laɣa bimbila paɣa. Di tum naa mi bi yɛtɔɣa. Bimbila paɣa yaa di tuui pam. Bimbila doo n kana ka ka yoli tiri o paɣaba maa ni ku tula. Gbaai yihi n yɛbi bimbila gbaliŋ ko. N yɛbi bimbila gbaliŋ ŋɔ nyaanga yoo naa n daa wuhi o ashili. Bimbila maa. A ti teei tɔɣu maa ti ya. A yi Dagbaŋ zaa, Naawuni ŋun kam dabilim bi wuhiri o yaa, ŋun nyami yɛri yooi naa. Man nyami ka yɛri maa. A ni nya n-yɛri yooi naa, ka a mi bukaata mali ma. O faai dum daba bahi pam. Bimbila maa yaa. Bimbila maa yaa. N daa ti chaŋ ti pahi shɛba zuɣu ka bɛ zabira, ba ni pɔi ka yi daa pahi kpɛri yi tuhi tɔbu maa. Man ʒi bimbila. Ah, a ʒi bimbila? Ka yɔŋ. Eh? Yɔŋ, yaa mi yɔŋ. Yɔŋ. Yɔŋ da kpɛm yaa mi. Yɔŋ? Bɛ ni bi mali tusi yili mini fishan yili. Eh. Ka a kpahi maa bɛ ni faansi gadam o yi bɛ maa yaɣali polo ka o yɛn bɛ. Ehe, to n nyɛba. Naawuni bi diri samli ka yɔri samli. Kparim ku ʒiya maa. Tumbu a yi tum shɛm maa. Masaka. Oh! A yɛn nyɛ Naawuni ni bɔhi pam. Ku nyɛ ŋun ku ʒiya yɛbisiri o naŋgban ka jɛni maa. Tumbu a yi tum shɛm maa. Bɔɣi bi niŋ bɔɣi gbuba. Yaɣi di yina. Yɛtɔɣa ŋɔ tumi ka nabi Tanko nuuri gari puuni. Naawuni yuya ka a nyɛ nɛm. To n niŋ laa maa ka a gba zaa tɔɣisi niŋ o shɛm maa di gbunni. Ayo ti bɔhiya ka a yɛ a ku yɛ ni ti niŋ. Yino maa bala. Yino maa di bi mali kɔbiri ŋun maa mali kɔbiri. A nyɛ o jɛrim. Ka jɛrim. A nyɛ no kɔbiri. Ka yino maa di bi mali Ka yaɣa yi nyɛ no. Yi ko chili ti lee jɛra pahi yi jɛrim maa. Yi ko gba wusiri nɔhi yɔŋ. Ka a ba de nabi a ba nabi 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 de tanko lahalli N ka ni ti deei noo maa wuya ka n yɛya n bi yɛya ya dirigu tim ka yɛn zaŋ di di ŋmama ʒiri n deeli ka daa ini naŋgbani ni je takahi maa zuɣu ini n bɔri ni Ku nyɛ ŋun gba zaa ku shɛli ŋmaligiri o N ba yɛ basina ka dirigu taɣila dirigu. Bɛ ka dirigu maa zuɣu ka ti niŋ ŋɔ maa dirigu noo n bala. Ka la dirigu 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 taɣirila dirigu a bola noo zali a yi chaŋ ni a ti bo tim la a bi bɔri a noo zaanda a bo a noo zali a yaa jɛvira ka a ni di jɛvira a naan tum tuun shɛli a ni tum maa N di dan ku yɛli gba Ku ni nyɛ ŋun bɔri ʒi a a miri o noo ni bia shɛm. Dina n nyɛ noo bɛ ti ya ka yi ŋubi n tum ma Ni o tuun ku shɛli chɛ niŋdila ka bi piri tiŋ naa zuɣu n shini o ka o chɛ niŋdila a shɛjinta kaman Shɛ biɛɣu neegi ka o chana n-gabiri ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Tummi ka di be kaman nabia n-nya a shijitali maa chɛli li. Ka a ni niŋdi shɛm maa, ti ni zinsa ni ka naa daa lala n-nya a. Ti ni zinsa. Ka o ni yaɣi turi maa, o yɛn tum buri tuma maa, a bi mi ni a yɔli a yaɣi buri tuma tumbu? A bi mi? Bo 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 a masaka kuna ti ti bolo Nobili zuɣu. Nobili ka i gbubi maa. Masaka na n bahi yoli. Wumma ni nobili nobili ka bi gbubi maa. Nobili ka i gbubi maa. Naan zuɣu bi chɛ a taali. Nobili ka i gbubi maa. Nya ko nyam shiri ta nobili ka i gbubi maa. I i to i to da no. I i to da no. Na na za za larigi mu numa ti tiba. Ka ba yi siri maa niŋ. Larigi mu numa ti tiba. Ka ba ba larigi mu larigi mu. Ka yi ni pun yɛli ni noo maa beni maa, ti mi ni a mali taba. Na ka ti deei deem noo maa na. Ka yi ku tooi deei noo maa, mani n-deeg o. Go. A ni zuɣu binshɛli shɛŋa ku beni di bi tu ni ti niŋdi tarili. N ba ya kpɛriti na! Wai! Tiŋnaa, shee a nya bihi ŋɔ ni tum ma tuun shɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ma nini ni neei na hali ni zuŋɔ buri shɛli ni deei zuŋɔ dabisili ŋɔ na ʒi n-nya li. Yinim n-tum ma tuma ŋɔ ti tibu, ka chɛ noo ŋɔ o ni kɔrig o yɛli ni n zaŋ o puɣi tim ŋɔ, di ni kala a mi n-gba di yɛn paai la noo ŋɔ. Ka yi deei ma noo ŋɔ zaŋ chaŋ, ka ti lan tum lala shiɛjintaka di pa bɛ ni kul bi nya wumsibu. N chaŋ laalaata n-kana ti deei noo maa n-zaŋ chaŋ ti ŋubi. Bɛ ni tooi ŋubi noo maa pahi maa, to yi ŋubi maa ka ti kana ti nya maa, yi nya bi shɛba ban nya wumsibu n-yi hankalinim sani na. Di bi simsi ni yi niŋ lala. Yi ni niŋ binshɛɣu shɛli maa, di nyaŋ yi yaa. Kusa, a ŋmari shili pam, a di nya wumsibu. Bɛ mi nyɛla wumsibu. A nyiliga, a di nya wumsibu, a naan zaŋ ninkurigu tooni Ka yi nyɛla wumsibu, ka za tiŋ naa zuɣusaa. Ka za tiŋ naa zuɣu yɛri ŋɔ. Ka tiŋ naa ni wumsi bia, ka lala bia ti yina sambani ti tum tuun shɛli maa ni tum. A yi a ba, a ba yi di wumsi a wumsiri maŋli, a na kana ti zaŋ tiŋ naa tooni ni a tuui. Bɛ maa ni niŋ binshɛɣu shɛli maa, dindi nyɛ tiŋ naa daa lali. N-nyɛ bia maa, o ni pahi o jɛri kpee maa zuɣu ka bɛ niŋ binshɛɣu maa, bɛ naan ku niŋ li. Ka daa tiŋ na ka o daa lahi nyɛ bia maa, ka Maa bi yɛli lala. shɛje n-nyɛ o. Shɛje tuma ka o tumdi maa Ka a gba nyɛ shɛje. Shɛje tuma ka o Ka a tumdi. nyɛ shɛje. O bee niŋ alibarika ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Ma nyɛ pun bi niŋ alibarika. O bee niŋ ti alibarika. Ni ʒiya ŋɔ a saasi n-nyɛ ma. N kana. Ka a saasi nyɛ bia maa. Ee, ya balisi na. Ya balisi na. Na, Kusha, naa yi bi garigi yɛlli ŋɔ, tɔ tini n-garigi li. A nya a paɣa ŋɔ, a ku zaŋ o paai yiŋa. Yin kahi yi. N kahi yi tiŋ dini. Di naabu shee m-bala. N kahi yi tiŋ dini. Man ni nyɛli shɛli m-bala. N kahi yi tiŋ dini. Yi kul niŋ ya suɣuro ka lahi di zo yinim n-tim yi bihi maa na. Ni bɛ kana ti yɛli n yidana ni o bo paɣa pahi n zuɣu. Ni o bo paɣa pahi n zuɣu. Ka di ŋuna nyuli n-darigira. Nyuli bi darigiri ma ni. A nyɛla bia maa ni tum tuun shɛli yili ŋɔ maa. N mini bihi maa yi kɔŋ tab gubu. N mini bihi maa yi kɔŋ tab gubu. To yi niŋ baawuna a bi zɔri ya. Di bi nya ma ni. Bɔɣa niŋ maa. Nayili dundɔŋ ni ka a lo shɛlɔrigu. Nayili dundɔŋ ka bia ŋuni yi nayili dundɔŋ na ti tum shiɛjintaka. Yili ŋɔ di mam. N ŋɔ ka nyin niŋ ʒɛya. Ka o chana ti liriti yili O maa mi a dalichi ni nyɛ shɛli. Ka o ti fo ka o zuɣu O mi na yi mali bia ka o ti niŋ bia vali, a bi lahi vɔri o vali. Wai, man ku tooi chɛ vali ŋɔ vali. A bi lahi vɔri o vali. Man ku tooi chɛ vali ŋɔ na. Tiŋ naa ni yɛli di yɛlimaŋli. Man bi baŋ ni buɣim kpulli la ka n be a yiŋ maa ni. Tiŋ naa. Saha shɛli kam n yɛra, a ni kpuɣ o na, o daa bi bara, a ni kpuɣ o na ka o jinjɛrigi ŋɔ maa, a bi nya paɣa pahi o zuɣu. Din wuma. Tiŋna. Hey, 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 ya paisina. Tiŋna maa gba yɛla a maa bi mali. Mansana, ya paisina. A bi yɛn bɛ yiŋɔ, bɛ laa ti bo paɣa pahi o zuɣu. A ni ku yiri ŋɔ. Tiŋna bi yɛli lala. O bi yɛli lala. Tiŋna n di yihiri ban nyaŋ niriba bee ban niŋ ŋɔ. O naan yihi la bia maa ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Ka n wuhi ya. Ka o yihi bia maa. Ma bia maa n su yiŋɔ ka a bɛni maa. Paɣa n suɣili. Bɛ a bi ni lala. Paɣa n suɣili. A ba yilim ŋɔ, bɛ a ma yilim. Wuma. N wa yaa ni yɛli ma yaɣi. Naawuni ka yaa. Ni yɛli ma yaɣi. Yaa ni yɛli ma yaɣi. Yɛli yi ka Ndi ba mu nyin chɛrɛ tima. Nyin chɛrɛ tima. Nyin chɛrɛ tima. Nyama. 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 Diri ŋɔ maa. Dagbaŋ mi ni baa yuli yi ku be daani, bakɔhi gba yuli bela daani. Taŋkɔri yi chaŋla luɣili kam ti tum pɔhim. Bia yɛn yɛli ni yili din ka o yina, bɛ ni ti yɛli ni naa zaɣila bia m-bala. N yɛm ni a zaŋ a zuɣu tiri lihi, ti ni kul nyɛ bihi hal ti paai zuŋɔ. Niriba bi tum pɔhim m-paagi o pɔhim ŋɔ, ka bɛ ŋme n-ku ba lab mɔri ni yoli. Ti yɛn ni baa yuli be daa ni ka bakɔhi yuli beni maa, a yuli maa n-gbib o maa. Nyin gba mi ni ʒiya ŋɔ maa, ka yubili ka a mali. Nabia Tankɔri nyɛla ninvuɣ so a ni ti Naawuni daa ku chɛ ka ti kul duh o ŋɔ, a bee a ni kul duh o la, ka a ni nya o wubisibu shee zaŋ o ti ka bɛ wubisi. Di mi ni bi niŋ lala ka o be a ninni ka ti be galagala ŋɔ maa yaa, a baŋ la a ni yɛn niŋ shɛm n-lihi o ka o zani dɛde. Ka daa bi mi ni o ni tumdi tuun shɛli maa, a min o zaa n-tumdi li maa. To a yɛn ni a sula a tiŋgbani, amaa a bi su dunia. Ti bi mi ninvuɣ so din dahin shɛli bɛ ni ti yɛn lihi a zuɣu ni m-bi nya kɔbiga dahin shɛli ka tum o tuumbiɛri pahi ti. Di zuɣu ka ti yɛn ti kpina ti suha. Nyin yi gbihira, tinim bi gbihira. Nabia Tanko yɛla be ti suhu ni. Zaŋ o ʒili pa doo ni o bia, bidibila m-bala. Di saɣiya, di saɣiya, man bi baŋ ni yi karinla laa. Yi ni ti boli ma ʒili n-kpa ma waazu shɛli ŋɔ maa, man kul minila yi daa bi chaŋla karim shee zuŋɔ ka m baŋ. Doo ŋun yuli m-bala, o ni niŋdi yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa, bɛ yi ti ku boli doo. Shee bi gbubi a yɛtɔɣa dandi ginda. Di ka yɛtɔɣa shɛli. Doo ŋun yuli nyɛ o chani ti nyuri o tab nyukɔri. Ka gbahiri buhi. Di ka taali. Ti ni yɛri a maa yaa, Dagbaŋ kpambihi ni zuɣu ʒim viɛri nyingoli. Bɛ a bi nyaŋ chaŋ ti vo di n zo la ee Masaka. Masaka. N zo maa ŋun hankali kuli nyɛ dini ka Nabi Tanko ŋun yɛn dolo. Maa jɛrilim ka o kuli yɛn wuhiri o ni dee Yiriŋ bani yiriŋ nyɔri maa. nyukɔri. Di saɣiya ku mila yim gbubi n bia turila Masaka ŋɔ a di lan zaŋ o Bɛ daa ni o nuu Nabi pahiri Tanko daa ŋmaala bia n-di ti lɔhi kɔbiligi maa. Di ka man Mani n-chaɣi man bi nyɛli ka di zaa nyɛ yɛtɔɣ shɛli Naa. ku yimya di yaa ni. Ɛhɛ yi maŋmaŋa yi ban ku ʒiya ŋɔ maa Nabi Tanko gba yi yi gba yi gba bɛ ban kɔhiri o gindi maa ni. O ʒiya ŋɔ o bi yɛra, o taali n-nyɛ dini. Yi kana ti ʒiya tɔɣisiri li ka yi nya naŋgban bibbibbibbi maa, yi so mi n-kul nyɛ ŋun gbubi buɣim mɔkpalli chaŋ ti nyu so nyukɔɣu. Eh? Ka boli chɛ ka bɛ ŋari Damiya, Naa, damiya, Naa Densu, boli chɛ eh, ka bɛ ŋari kɔbiligi maa. Kɔbiligi dini? Foma yiŋ sambani kɔbiligi maa. Ti mi bi nya Nabia Tanko ni lo buɣim mɔkpalli chani ni o ti nyu nyukɔɣu, amaa ka Nabia Tanko mi ko n-nyɛ bia be ya ŋɔ. Bɛ o ko m-be ya ŋɔ. Ka bi shɛba ban pahi o zuɣu maa bɛ ba dirila nam. Eh? Naa, Naa n-di n suhigu. A yuli zuɣu ka bɛ garigiri ba maa. Di saɣiya, o ku niŋ ma. Nuu pa o zuɣu o niŋ ma. Man bi nyɛli ka di nyɛ yɛltɔɣa shɛli. Ŋun je ni o lan nyu o nyukɔɣu yaa, o lan niŋ ŋun kahim o nyuya kuna yiŋ. A mi yi komi a shinkaafa ba a bɔra ka a ʒini kuna. Cheliya ma kaman tɛhi. N de ba amunu. Nabia Tankwa ŋun dee yɛn niŋdi o yubu ka yɛltɔɣa shɛli kani din ŋɔ a ti gba ni pili niŋbu. A yini yi niŋ yin deei dɔɣu. Ti zaa yɛn pilila niŋbu. Nyama m bi bɔri yɛltɔɣa o. Nyɛ m baa ŋɔ kamina. Nyini dama n zuɣu ŋɔ tima. A wum mi boo? Dama n zuɣu ŋɔ tima. A wum mi boo? N ni yɛli a shɛm m-bala. Chama a di lan yɛli shɛli chama. Ma deei bumbo chama yiɣisi chama. N ni kul yɛli a shɛm m-bala. Wula ka bɛ zaa kana m-paagi ka nyin bi mi a yɛn yɛli ba yɛtɔɣ shɛli ka laɣim ba ka yi kana ti ni yi ti niŋ ma waazu. M bi bɔri yɛtɔɣa chama. Ah. Nyama yili n-taai buɣim. Wai, wai, mani ka bɛ niŋ shɛm ŋɔ? Bɛ kuli a yiŋ so. Naa. Ka nyin ku chana a yɛli ma ka a yɛn ni a ku yɛli. Ka n gbubi bini a yɛn fiɛbi ma mi. Bɛ na yɛn ku a mi. Naa, Nabia Tanko mini Masaka bana n-chaŋ ti niŋ buɣim dabim puu ka di di zaa wuli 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 wuli. N shinkaafa puu, n kawana puu di mini n nyuya. Yaba, yaba. Wula ka n niŋda? A bi fo a noli maa ka ʒiya yɔri vuri ni yiɣisi ni yiɣisi. N ŋɔ yaa kpaaro kpaaro a nini a yɛn nya ba. Bani n niŋli bani n niŋli ni kana bani n bɛ puu maa ni wai Naawuni n paɣaba ni n bihi yuuni ŋɔ wula ka ti yɛn niŋ. Wa di pa di ka lahiʒibu ka di nyɛ man Naawuni n bɔha to a a a suhu koli maa o o yi kɔ ka ti ti binshaɣu na. Naa ku ko ko ka ti ti binshaɣu na. To man Naawuni n bɔha maa. Yuuni ŋɔ ka n di mali nia ni n yi kpuɣi ka n taai bindira. Di saɣaya di saɣaya di saɣaya. Sachi ka a yɛn kuli ka a yɛn yɛli yɛltɔɣa ŋɔ maa shɛm. Aya hali man ni lihiri o gba man suhu yiɣisiri man suhu tommi piiri gba. Wai n kawara n shinkaafa. A niŋgbuna ŋɔ maa di kala n bala bee N shinkaafa. a bi sula kom. Nyini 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 ka n yɛra. Wai Nabi Tanko Nabi Tanko kamna. Nyɛma to foma gba yɛltɔɣa a kana ti yɛ yɛltɔɣa ka bi lan yɛn bɛ din ni ka a ʒiya lan bɛ ʒi Nabi Tanko a mi a fɔn a ba kpaari o to o ni muɣisi zuɣu guui kpɛna maa ni dabili o shinkaafa. Oo di ku ŋma ʒiri n ba ʒiri ko ku ŋmari ma ʒiri ko ko ti man bi dabili. Nabi Tanko Nabi Tanko ka o yuli n zuɣusaa ka a nyari Naawuni a bi nyari mi to Naawuni kpɛ nimaani a bi nyura a ŋun nyara tɔɣisi n yɛltɔɣa maa ni di ni deei tɔɣisi n yɛlimaŋli din nyɛma Naawuni nyari tuui amaa ti ni bi nyuri tɔɣisi n di yɛlimaŋli. Ma ti ka yɛma ka ti ni dabili. Hali nyini ʒiri ka ŋmaa ballan Naawuni bɔhili a ballan kara ni kara puu maa ni bani n-kam paai ka yi ni n-kam paai. Kpaaro Kpaaro Lankara maa lan yuli ka Nyama kpaaro kpaaro Naawuni yurimi A bi yurimi a shiri ku kana Na na Yuuni ŋɔ wula ka m mini m paɣa ni m bihi Nyama kpaaro di bi nya ti yi o yili yema a nya ku boli lan shɛli yuli ŋɔ maa to ti ni di yɛn zan zanimi n di zabi soŋa to ti ni nuu lan kari Ma ti bi dabi ma ma bi dabi ma anya anya bi yɛn o puu maa ti dabi maa bi ti bi dabili ti ka tiɛ sabili ko ti kpɛ mɔri ni n kpɛ mɔri maa ni ka masa ka niŋ buɣum niŋ mɔri maa ni ka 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 di gohi shinkaafa maa kaman ku chɛ ti dun dun gba ni kpihili ka di zaa kpihili. Hali ka kpaŋa maa Naawuni bɔhaya nyini a mini masa ka Naawuni bɔhaya nyini laa ka o kpaŋ o maŋ gba ka a kana ti lan gbaagi n lan kara turi ma. Ka ŋuni ka n di turi ma ka nyini ka n tura ŋuni ka n di Ka tura a mi ka o ba nyɛla ŋun eh Naawuni yɛn bɔhi a mini masa ka Naawuni bɔhaya. Baro n ba n ba boma di ku bi taari pam pam an ku kana ka boma nya an ku bema ka boma di taari pam pam. Dini tu bom je maa be o. Eh n ba boma de boma ne be taaya pam pam. Ka dini tu ni di di o gba. Chama chama chama. Boma ni kunya ka di so yiɣisi shɛri nyɛ boma ni nyo ka niŋdi shɛm ka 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 man mini masaka ka ti kpihili je. Nyawa yi di chaŋ di nyoya gba yi ni kuna mini ya na. Wai! Nyama eh ba kpaaro chama ti gbaai shawara din yɛn Shawara shɛli ka Naawuni o kom kuri maa o chaŋ ti va tampiligu. Naawuni zuɣu yɛra n ku niŋ o nyaaŋa n baŋ yi yɛn gbaai shɛm n puhi a ni di shɛm maa Naawuni yili o gba yɛn dila lala. N ba n ba ŋun o di o di bɔŋɔ puu maa ni shɛm ni o puu maa ni shɛm ni bu ka o yɛn dira ni bu ka o yɛn dira ni o puu maa ni bu ka o yɛn dira. Ka guui zaɣ tampiligu maa o bi vaari kuli. Kpaaro chama. Ma yili o mɔpila n-pun nyɛli Naawuni zuɣu yi gba yili o ni di. Ka naɣila yi baŋla yi baŋla yi yɛn kpee Kari kparo a karimi woligi ya. Yama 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 a ko n dabi n ba duma ka a ko n dabi. Hali man gba dini maa gba o bi yɛn dabi na po shɛli gba o bi yɛn dabi din dɔŋ ŋɔ ni. Naa. Din ŋɔ ma nim dini maa ka o ni dabi. Subhanallah tani n din dini ni yi na kuli ti so amaana ka o yiri o maa naa n bɔri ni n bɔha kpaari o taali n nyɛ dini. O ni bɛ maa. Taali bɔ ka o tum ya taali bɔ ka o tum ya manguli ya saa ya duɣu n bɔŋɔ taali bɔ ka o tum ya. Naa taɣim bia. Asiya boo a yuli maa gba Asiya bee wula ka a taba maa booni a maa Naashi boo ee. Naa gɔrim. Ka yaɣa yina. O, n chaŋmi ti deegi m bini n zo so sani nyaŋ o. Bia ni moto nim ŋɔ maa mali laɣiri pam bɛ o. Naa yi ka miliɔŋ pihinahi ni bee pihiyɔbu gba naa ku nya li. Paɣasara ni kpashangooshi. To a ni nya ŋɔ din ka bɛ yɛri maa oo din ka bɛ yɛri maa bia dɔɣibu to pam naa ku wahigi a tooni n-wahi a taba ka bia maa ti yiɣisina n-ka afaani. A lihiri ma mi? A lihiri ma mi? Ma yɛlimaŋli ka n yɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ nyɛ ŋun yɛn yɛli yɛlimaŋli bee n-chili maa mi n-leei ninvuɣ biɛɣu. A bi saɣisir o ka o tur a o suhu ni ŋun chaŋ ha nti ŋumdi yɛra, Man mi bala ka n yɛla, bala ka n yɛla ka a chaŋ ti tuma bee ka a nya ma tapaɣa yaa n ni yɛla. Ti ni ku tooi ku nya yɛlimaŋli ka zaŋ fo a ma do ashibiti ni ni o nyɔɣu ni bee o ni o nyɔɣu ni. Di di ku chɛ biɛla o pabigimi ka bɛ zaŋ o chaŋ maa, a mi ŋɔ o kpiya. Naawuni na yu o ka o vuhiri lɛkalɛka. To, faashee naan dama m bi chaŋ ashibiti maa ni. Ka o kuli zuɣa ka a kuli ʒiya n ʒi shɛli n kuli viɛli ʒiya ŋɔ maa ka ka o bukaata shɛli. O yi yɛli ni Naawuni ni bɔha din bɔha bee di ku bɔha? Din bɔha bee di ku bɔha? Ti kahi diri fo zunzun ŋɔbira ka daa waato nyin kuli kaama maa bukaata shɛli o ni ku di wahala n dani puli chira away n yaha na dunia yaangi zuɣu maa nyin ka o bukaata shɛli nyin din nyɛla shee biɛɣu neegi ka o nya liiga viɛlli ye ka moto ŋɔ ti yɛn yina mali laɣiri ka o chaŋ ti ka laɣiri n dali n tamya ka a nya o baaji gbubira n nya o namda pirita ka a nya o ti kparili zaɣ yinga ka dina n-bɔŋɔ ka ka o bukaata shɛli a ni bɔbi sari shɛli ŋɔ maa di laɣiri yaɣiya di laɣiri yaɣiya amiliya paɣa shɛba beni bɛ bi nya li pa ka nyin dala n-zaŋ li leela bɔbiga m-bɔbira ka a ma nyɔɣu ni biɛra ka o do ashibiti ni ka biɛɣu yɛn neei ka o nya koko suŋ nyu ka biɛɣu yɛn neei ka o nya ti suŋ nyu Di nahi shɛli beni gba o na mi yɛn nyu tii ŋɔ ka di nyɛ yɛn sani ka o yɛn kaai ti suhu paai ni kura ka a kuli ʒiya viɛli ʒiya ŋɔ maa ka kahi tiri fo zunzuŋ ŋubira ti kaai takahi nyin yi ku nya a maŋmaŋa a ma maa nyin baɣa kooni bɛ o a di shiri ku zaŋ moto ŋɔ maa laɣiri di naan ku niŋ shɛli n bɔhirami di naan ku niŋ shɛli di naan niŋ shɛli ka zunzuli ku ka nyin kɔbili ni n-ŋmɔɣi n-tira ka a ma maa yɛla yɛn tɛhira. Wa yi pumpɔŋɔ bihi abarika cheechi ku ka yi niŋgbuna ni. Hmm. Zirigu biɛrim maa yaɣiya. Kpaŋ maa maŋa n-chaŋ ashibiti maa ni amaa a lee chaŋ nyin nyam bindiri suŋ m-mali o. Ka ka nyɔɣu maa ni kɔŋko kum sabila o ninni m-pahi di zuɣu, di zuɣu ka o di pabigi ka bɛ mali o chani maa. Shee a viɛlim bi be yoli ni a mali a biɛhigu. Hmm. Na, hey, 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 kpihima, kpihima, kpihimi ye. Kpihima n na bi naagi. N naagi a mi ka wulee yɛli a ni a dee a kparigili maa na bi naagi. A yi chaŋ ashibiti maa ni ka di ti nyɛ laɣidibo binshɛɣu kam nyin kpaŋ maa maŋa ka a zaŋ a moto maa n-du palli nti gbaɣiri n-zaŋ lihi a ma maa. A ma maa nya a ka a chani maa gɔri daa bi wɔhigi o tooni n-zaŋ o ka o taba nya o tooni binshɛɣu kam. A daa naan ku yina o kpaŋla o maŋa m-paɣ o taanchili ka a yiɣisi n-dɔɣi ka a yiɣisi ka yɛli ni nyin kpee kani nyin viɛlimi. Ka chani n-gamdi niŋdi ŋ-ŋɔ n-damdi a gbuna maa, amaa maa yi daa pa paɣa dɛde, ka daa bi kpaŋ o maŋa, ka o daa naan ku dɔɣi ka a ti ʒi ʒi shɛli a ni ʒiya maa. Amaa maa nya a Naawuni jɛmmo! A nya a ba, a nya nyin bia, a yiɣisi ni a ba mini a ma, bari nya a Naawuni jɛmmi ba! Jɛmmi ba ka sa ti n-di anfaani dahin shɛli. Jɛmmi ba ka sa ti nya alijanda n-kpe. Jɛmmi ba! Jɛmmi ba yee! Jɛmmi ba! Chɛli zɔrizɔri, jɛmmi ba! Chɛli dirɛsibu! Chɛla a maŋ dibu, jɛmmi a manima, jɛmmi a ba ka jɛm a ma. Kpaŋmi a maŋa jɛmmi ba, ka a tiri fo jɛmmi ba, jɛmmi ba, a bi jɛm ba, a ti ku tooi suhi so ba bee n-suhi so ma ni a jɛm o bee n-zaŋ o leegi a ba bee a ma, ka a diri fo jɛmmi ba. Yihim ba takahi ni, yihim ba zunzuya ŋubbu ni, yihim ba binkura yabu ni. Man ni daa be ka a niŋ shɛm ŋɔ, shɛhira a nya ni niŋdi binyɛhiri shɛŋa. Nabi Tanko, dini tu ni yɔŋɔ yaa tiŋ naa di laɣisi mintin m-boli paɣaba naŋgban yini laɣingu m-boli nachimba naŋgban yini laɣingu nti che ka bɛ baŋ ni nyini ku nyɛ tiŋ naa zuu. Di zuɣu di tu ni jilin shɛŋa beni din ku yɛn jilin shɛli din ku yɛn ti tiŋ naa ka di taai. N ŋɔ yaa, yɔŋ na bi niŋ hankali. Dama nim yaa da poli ti paai na yɔŋɔ ka chɛ n-pii pia niŋ o. Yɔŋ na bi niŋ hankali. To di saha maa mi ku mi ni di saha di tu ni ti da marafa ka di sɔŋ. Domi marafa mini pila n-kpalim chani pumpɔŋɔ. Shɛba beni bɛ banim mi kpaya kpaya yɛn di li. Kuʒia, kuʒia, kuʒia. N kpɛra shɛm maa. Di ŋmanila di kuli ni niŋ yilli ka Yini n-ku tuɣi ya yɛtɔɣa, tuɣimiya. bɛ doli kpɛna shɛm maa. Di maa yi di malila nimmohi. N je di niŋ ka ti ko nyɛ ya. So so ŋɔ ya. M ma ya naa. India kom biɛni to. Kom biɛni. Di yaa n luhi. Masaka yiŋ biɛni Alaafee. Ŋɔya a ni ku zaŋ a maŋa n-ku pa Nabi Tanko zuɣu gindi ya ŋɔ niŋdi niŋsim shɛli maa aliheri ni. Bɔ ka ti niŋda? Nyama saha pa paya ni yi leei bia maŋa. Di yuya yi nyɛ ti. Ka bia waya. Ka waya bia maŋa yaha. Maa to nya bia maŋli ka bi lan chɛ ka a lan leei a lan chɛ ka a lan bɔri ninvuɣ Ka di ti ku ʒee don binshɛɣu kam yi niŋ ʒee ma di. Di bi yɛn ʒee. La. Yaa naa di bi yɛn ŋmanila ʒiri. Ka chɛ yaa yi niŋsim maa di filindi ti. Di bɔ ka ti niŋda? N ŋɔ yaa masaka. Ka daa nyɛ m mini Tanko. Nabi Tanko. Mani n-duɣu. Di zaŋ tooi boli o Tanko. Mani n-duɣu. Di saha a filim. Fɔɛ to a nya ni na yɛ shɛli la m-bala. O yiri ŋɔrim maa ka a di yɛn niŋ Ama ka nyi eh ama ka a ŋmɛri naŋgban kpeeni maa. Pa naŋgban kpeeni. To fɔ maa Naawuni niri ka a bi tibigi o a labi nyaaŋa ka gbuna li. Ŋuni n-tuɣi A fiɛbi ma maa. Ka n zɔra. Ni ŋɔ chaŋ fɔndi o ka paai n fiɛbi ma. Nabi Tanko yaa, man yi kuli boli o Tanko zuŋɔ, mani n-duɣi o ka o ti nyɛ so maa. Tanko ni ʒiya ŋɔ di nam ka n na be nyɛvili ni m bi diri o nam saɣim. O yi o naŋkparigi ku na m bi nyari li. To di zuɣu nyini n-nyɛ o ka o nyɛ so maa. O dim n-nya. Man bi nya o ka o dim n-nya ma. Din guhi ni n ku gari o lan O dim ku tooi nya o. Ma ŋuna yili ŋɔ n-ku milimi. M ma mini ma ya nya bi ku bɔri ma. Eh, ti mi bɔra maa, a viɛnyɛla zuɣu ka a ni ti bi bɔra maa. A tab zaa chani mi laɣiri zɔri ban mali hankaya. Ai, m ma ya naara. M ma dama ti n ku bɔra n yɛra. M ma dama ti n ku bɔra n yɛra. O yi ku do go ku. A mi bɛ o daa ta. O ku nɔhi Ni zaŋ nyin kuli bɔri o o ku nɔhi yɛla. zaŋ pam niŋ ma. Ni niŋdi niŋdi a maa yaa, m bɔri ni a taɣi M ma ya naara. A mi bi taɣi o naa ŋun mi M ma ka ya naara. Ni Buka ti wula. ku niŋdi ka di bi viɛla. Man ku bɔri ni a ku boli li mi. Yini n-chani nyɔri niriba puri. Yini n-chani gɔndi niriba bihi. Yini n-chani bibiri nuhi. Yini n-chani bibiri buhi. Tuumbiɛɣu kam ni be yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ, yini n-tumdi li ni di wula. Ka a ba yi diri yiŋɔ, ma ka naan nyɛ o dirila dunia naa. Sachi, yɛtɔɣa maa bi yɛli ti kpali nyaaŋa, di yɛlila ti tooni, ti kpɛrila ʒii ŋɔ ni na. N-gum ŋumbɔŋɔ ni yɛl o ni bɛ yi sa pilanim maa paana yiŋ ni Tamale ni ka a ti da pila. Bingobili ŋɔ ŋun yɛl o Ni ka bɛ da marafanima, ni pumpɔŋɔ ni pilanima pa chani ni marafanima. Pilanima, nyama, a yi suhiri saɣim zuɣu. M be ŋme, n yɛn lumi, n yɛn kpimi, m be ŋme. N yɛla mi yaa, yaa yɛla ni bɛ sa pila maa pahi na ya ŋɔ. E ŋun ŋɔ yɛla ma na bɛ a yuli maa ba e. Tanko. Tanko, ni bɛ sa pila nim maa pahi ni Tamale nim yaa n kana ya ŋɔ ti da pila. Ka a mi n yɛn kpimi, m be ŋme. Ka a mi jɛrilim wuha ni zuŋɔ politi ni di chanimi ni marafanima. Yi sɔhiri ni yi bi niŋ pilanim paana yɔŋɔ ka politi maa chani ni marafanim ya. Zuli ti ku yɛn sali a nini ni gahira ŋ-ŋɔ. Di zuɣu a ni zani dɛdɛ nyin zani zani dɛdɛ. Nam ŋuna bi bi sɔhiri gulli maa ban yɛn kpi ka polonim pilanim niŋ ka a di niŋ ka paai maa. Ti bi yɛli m ba yɛn kpimi. M ba kɔŋ beni ka pilanim maa paana bɛ o. Ɛɛ to chɛ ka m bɔhi a ba maa kɔŋ beni mi lan labi beni. Di saɣaya. A ba maa o ba ba. Ka daa bɔri o kpibu. Di saɣaya. O bi bɔri o kpibu o yɛliya mi ni maɣali mi biɛhigu pɔi ka i ba maa naan kpi di pala i ba maa yi pɔi kpi ka bi paagi o saha yi nini ni tu ya ŋɔ. Yi niriba ayi ŋɔ maa waɣa yi bɔri n kpibu mi niŋ. A nyɛ ŋun kuli ʒiya pibinli ka bini ŋɔ maa bini ka Dagbamba yɛri maa ni jɛrigu ʒi shɛli o lee mali zalli ka di biɛri yɛndana. M ma yaa naara ku gbaai a yili ka munafiki yila nyɛ tiŋgbariŋ yila ka a yinda. Wato tiŋgbariŋ yila ka n yinda. N to di nyɛ ti nya a jɛrilim maa nyin ku ʒiya ŋɔ maa ninkurugu ŋɔ ka a kuli yɛn tuma ni munafiki jɛrigu ka dabiɛm mi mali a jɛrigu. Ka lahi ka yɛra yila maa kaman yɛra. A ku yɛli ma a yuli la. Ma yaa naara a yɛra ka nyin ka yɛra. A nyini masa ka a mali noli pam naa sokam ni ku mali n ba yaa n ma yaa ka a kana ti ku tab bini ŋɔ dikpuni maa ka shɛli kani maa bi niŋ. N ŋɔya n ba yaa n ma yaa yi mini bihi ŋɔ m mali taba ka n kana ti yɛli ya fomiya fomiya mi bi garigi ma bihi ŋɔ maa ni ʒiya m mali bi tɛha suma ka yi kana ti gabiri ba ŋɔ maa di bi tu. A nyɔ tiɣi naa ni mali yɛm ŋɔ bi nyɛli. Di bi tu. Bi tɛha suma nyɛ dini marifa maa marifa ŋmɛli maa. A ma tɛha suma m bala. Di zuɣu dimi chamiya ka chɛ ba ka yi tɛhi yi tɛha suma chamiya. Ti kpɛm duu a niŋ yɛda. Di pa ka ti bi yɛn chaŋ mi o tiŋ naa kalinsi nyaangi ka yi yɛn baŋ. M ma baɣiri a yuri tiŋ naa kalinsi tiŋ naa kalinsi maa. Ka a yɛn ʒimi guli ya. N ŋɔya to yi lan duɣimbila yɛn di di naa maa yi tooi niŋ tim niŋ ma din ni. Ŋɔ daŋ ya ni man yɛn ti tooni ka yi doli. Din niŋ ka a kpɛm ti maa. M ba be n-chaŋ shɛli polo. M ba be n-chaŋ shɛli polo. O n ʒiya guli. A lihiri ma ka kpa naa bee? A dabanim kpiri maa. M ba be m ba be n-chaŋ. Ka o labiri o maŋ o ba nabi tuma. M ma yaa naara yo labiri o maŋ o ba na. N ka yɛn yɛla shɛli. Bihi ʒiya lala di bi su ni a garindi zaɣ kura bi tuya. Kara ban tu ni bɛ ʒiya ka nyin yɛli ma ni di bi niŋ. Di saɣa yiɣisimi. Ya moya yiɣisimi. Man bi yɛli shɛli. Ma daata a ku mali hankali shɛm la n ba ŋun mali di dibaanu. A nyɛ ma ni lee kpuɣi. A mi ti naan daa zaŋ yɛm shɛli ti yiŋ mi dee ti naa dɔɣi kpɛm daa ku bɛni ka o di a mi o daa chaŋ ti yɛli shɛm dee na yi ka dili maa. A nyini yɛtɔɣa baɣa kpɛ ti. Nyɛ din ka n daa chaŋ ti yɛli. Nyɛma di saɣaya n bi bɔri munafiki yɛtɔɣa n bi bɔri munafiki yɛtɔɣa la bi da ko di tooi bɛ ka bin yɛli ni ti lan niŋ binyɛr shɛŋa maa ma niri ku ba wɔbu ka o naba lan vu tiŋa bɔɣu bɛ ni ni di beni ka ti yina chani nabi tanko ni ŋun momsi ma ni o ni daa nyɛ bia ni ka a zaŋ o gɔɣa ŋɔ ni ka salim do nabi tanko momsibu ŋun yaa Di momsiya. Hal bɛ ni tiri ma jilin shɛli maa, di tu ni bɛ tiri ya. Yi ku lan nya binshɛɣu ti yi ŋɔ ka yi suhu gbaai li, yi niŋ li. Tiŋnaa? Ɛɛn, nuu pa yi zuɣu. Tiŋnaa? Ɛɛn. Niŋmiya yaa. Ɛɛn, Nabi Tanko, a nya ni ni boli a maa, ɛɛn. M bɔri ni a labi fɔŋ ni. A wumda? Yɛn bɔri ni a labi fɔŋ ni dama ya ŋɔ maa ni yɛn chɛ a ka a be ya ŋɔ di ku chaŋ viɛnyɛliŋga ti ma. A wumda? Bayan din nyaaŋa. M bi gbihira. Zuɣu ni bi gbihiri ŋɔ maa yi bi chɛ ka a kaɣi biɛla ha, pa shɛli din ti chaŋ ni bi bɔri li shɛm. Amaa n ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a, a paai fɔŋ maa ni, nyin baŋmi a ni nyɛ ninvuɣ so. A wumda ka baŋ a ni yi luɣ shɛli polo na. Lahibali shɛli ni mali tiri a m-bala. A wumda bee? Ti ku yɛla shɛm tarigi m-bala. Ni yɛl a shɛli ŋɔ maa, yaa yi paai, nyin baŋmi a ni nyɛ so, eh? Ka baŋ a yi luɣ shɛli polo na. Din ka n ku yɛn zaŋ ti a, a mi ni lan labi yɛl a li. Ni tooi ku yɛl o ka n ni yɛl o yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa, ka ŋun mi lan jɛl o yɛligu. Ka lee bi mi ni o galagala ŋɔ maa zuɣu n-chɛ ka nanim pam beni ka je ni bɛ bi tuuni kpe bɛ sani maa. Ŋun bi mi, tɔ! Naa yi yuri o chaŋ ti baŋ biɛhigu, tɔ! O mi yi bi baŋ biɛhigu, ŋun ka di kul yɛn saɣindi. Ŋun bi baŋ nɛma maa so. Bɛ gari ba bi yɛn ni nabiita n-kuli n-kuli la ti mali maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Di ni ti niŋ ka kuli ka yi chani ti gari ŋɔ maa, yi siya sani. Ŋun ŋuna, ka o kunimi. Di zuɣu di fiila ka ti na ku gbubi ŋɔ maa. O ni chani ŋɔ maa, di tu ni yi zaaha niŋ nimmohi ka simpa maa ka di bi labi nyaaŋa. Domi ti yi ŋɔ simpa, ti ni mali nia ni ti daa zaŋ li chaŋ shɛm, ka yɛtɔɣ bihi n-daa nyɛ li. O ni chani ŋɔ, o ni da foon ti ma, o ni dala foon ti ma, ka kooliri ma ka n kooliri o. Di zuɣu ti kooli na ni zaŋ ti nya ka yi gba puhi o. Ɛhɛn. Man mi ni mi shɛm nyɛla, bia kam ŋun be yiŋ ŋɔ ka ka simpa group maa ni bee ka bi doli ti ni noli, to a paɣisarili m-be n-doli. Dama yi zaaha nyɛla ban yɛn kuli dabba. Yi mi ni yɛn kuli dabba maa, ti ti yɛn tahila simpa na. Ɛhɛn, ka tiŋ maa niŋ gba. Domi yiŋ ŋɔ bee yi je yiŋ ŋɔ ni kuli, di yaa yɛn kulila tin shee. To amaa din ku beni yaa paɣasara maa n zanzaya maa a chaŋ a darila foon tima din ka n ku yɛri ba maa ka n koolira ka a gba kooliri ma n yaa ti koolina ka n zaŋ tiba ka ti yi puhi puhi taba. Di di niŋ ka n paai ka nyɛ tuma m bala. Ai ka tamali. Ma maŋ di je chandi ma m ba suhu maa ni yiɣisi shɛm maa. M bihi n-be yiŋ. Ai, ma mini a ni chaŋ yaa din lɛbi n gba mini a nini ya. A ti kuni na ni paami ni jinjam ŋma piɛlli. Din ka man bɔri. Man dii chaŋ di nyɛ binshɛɣu kam zaa. Ka ŋmaya a ni daa goli wula yiŋ bia la a ti chaŋ ka o kpuɣi puli. Din ŋɔ a di nyɛ shɛli kam. Yɛri yino chaŋ ya, di chɛ yɛri yino. Yɛri yino maa ŋun o bi chaŋ, bala o ni kpi.